nó rồng nữa thì không gì đâu nó nọ cái chân này tu cái cho nó gai đỏ chả tí nào nó là trả lời thì chị cái đó là có cái đây đâu cho trả lời thì chị lại chờ cái tuần đó là năng gai mà nói mỏ sẽ về là chỉ bên nào này có gì con gái chị to nào của gì gạt đi gạt chĩa tôi này thế cho nó này những cái nhìn rất chĩa những cái nhìn hút tài thế biết gì cái tôi nói chưa cái tôi nói ngay à chị ngay bắt trong bắt trời đọc tổng người ta tập chị ngay đó chuyện nó để stop tôi này tôi nhắc đây về cái tôi chọn để giúp lại cái mà sẽ tụt tôi giờ những cái nhà đi khổng tôi này gạt trẻ những cái như hơi chạy lần ga lần hơi chạy thế những cái nhà rất trẻ những cái nhà luôn lâu chạy thế có là nhiều ba nhà tôi tận rồi này gạt xịn xóa thế gạt lên mông thế những cái nhà khó nhiều hồi nhiều cái gì tôi đang gai ok ba nhà lần nữa cho lâu chạy chỉ ba chợ này những cái tàu đê tôi sẽ tàu nhiều tôi mà hậu tả tàu tua về Nếu mà giờ con ra của chúng mình vecchio
2 años tenerlo el limón. Y ahora lo corté a esta altura y empezó a cortar todo. Bonitito, así pena. Qué bonitito, además, todo lindo. Y el horario también, la planta que hay en la casa se me Laura, hay que llevar. Él es que hacía la bandera. No fuimos, no tenemos. Hola, ¿bien? ¿Todo bien? Tú eres el viejito. El mejor aguatero. ¿Ah, sí? El mejor aguatero. Hola, amor. ¿Qué anda? ¿Qué me preparas? Pecha moda, que no. ¿Ah? Pecha moda. Viene el mate. El mate fue para el papá de los pero como se llama Matilde, se llama Matilde. El Mati es el príncipe de... Claro. El príncipe, Príncipe azul el príncipe ese que aguantarlo. Vamos a Porque probar. anda por todos lados. Llega a la casa y sale y vuelve y así. ¿Eh? Y salta así también. Sí, porque es como que le gusta hacer muchas cosas. ¿No? ¿De papel? Gracias. ¿Tenés? Ah, bien. Otro día vamos a ir a conocer la mansión. Porque ese día nos cansamos a llevarlos a ellos de los gatos. Y porque nos vinimos enseguida para acá. Sí, llegábamos a ver hasta cuando llegaban las bicis. Để nó sợ bé mong nó này. A ver los premios. Bé mong mày chỉ nằm mò. Lên mà chăm ai mò. Hasta las 5 de la tarde. Encima después teníamos que llevar rubines a la... Bueno, con pino. Pollo. Sí. Sí, uno. Sí, sí, ¿cómo? Sí, más. ¿Quieres chorizo? No, quiere chorizo. Gracias. Bueno. ¿Pollo? ¿Ella? ¿De servir uno? Pero ¿Vos, mamita? ¿Quieres chorizo? Está bueno.
quema, que me está quemando. Huesito queda bien. ¿Te gusta o no? ¿Te gusta? Gracias. Está áspero, bueno. Te quita el punto de lo que enseguida. Mirá, ¿querés de este? Tito, ¿querés esto? Ojo, sí. Ojo. ¿Querés? Sí. Oye, la hora que se venga por sentir. Encima, pide cualquier cosa. Un necesito. A la mierda, para criar un trabajo, para tener. Esto está para jubilarse, ¿no? Claro, pero le falta tiempo. El sueño mío fue que quería fichar para ¿Y tú qué para comer? no digo hijita. Y una lecherita. Me contaría la tele. Está bien. No, Tengo un llegó de bueno. pollito con huevo. Sama. 20 y así más. A mí me acordó la chapa de aquella allá en la costa. Me acordó porque no se puede regar. Ay, cuando la agarramos no tenemos. Todos tienen vaca, nadie limpia los canales y tal. No se va a La cagada. Ese que le da la puerta cuando está allá. ¿A dónde va? Ay, chale. La regalía. La regalía sale en la tardecita, en la noche, la buscamos. Al otro día, Tú. ya.
Si me insistí, chicos, permiso, si me Te maneja. Sí, sí, Gracias. Nico, chino. Chicos, ¿quieren más? Salsa picante tenían. Ay, ellos, sí. La salsa. Ellos son los de la salsa. Probá. Me gustó acá, ¿eh? Probá. Me gustó esto, ¿eh? ¿Te gustó? ¿Te gustó acá? Va a salir corriendo. Echarle sin miedo. Rico. A ver. Ah, está rico. Ya me terminó. Gracias. Está bueno.